soovi midagi head Kanal 2-le näiteks või midagi halba Kanal 2-le. Ei halba, mis ma sünnipäeval halba hakkan soovima, ei soovi. Ma soovin ikka, et tuleks toredaid häid saateid hästi palju, mida oleks telekast vaadata, sest mulle meeldib telekat vaadata õhtuti. Nii, aga on sul Kanal 2-s lemmik saade? Lemmik saade Kanal 2-s Kuldvillak. No, miks nii? Räägi nüüd, kas sul on mingisugune põnev vahejuhtum sellega seoses või kuidas just Kuldvillak? Ei ole, seda on lihtsalt tore vaadata. Just praegu enne siia tulekut praegu kodus vaatsin. Päris põnev oli, tore oli. On sul ka mingisugune huvitav isiklik lugu rääkida seoses Kanal 2-ga? No ilmselt minu elu kõige rohkem šokeerinud on siiski tantsud tähtedega. Nii, on sulle räägi mingisugune seik näiteks, mingisugune mida... Oh issand, see oli ju ammu, see oli ju 5 aastat tagasi. No siis peakski kõige heredam hetket meeles olema. No eks ikka see pükstere peale, mis lugu vist oli kõige ehmatavam, aga muidu oli väga, väga tore. Tagasi vaadates on vahva, aga vist uuesti ei teeks. Millega sa praegu tegeled? Hetkel tulin just põhimõtteliselt disainiöölt. Olen disainiööl siis juuksurite koordinaator. Vaatan, et modellid saaksid õigele ajal õiged soengud pähe ja kõik oleks hästi ja tip-top ja jookseks ja sujus. Ühesõnaga sellist juuksuritöö liini ajad edasi? Jah, see on pigem nagu põhiliin isegi. Et seda mulle väga meeldib teha ja ma tunnen ennast seda tehes hästi. Et miks mitte seda teha, mis mulle meeldib. Kas on mingisuguseid lisaprojekte ideid, äkki tahaks ka veel teleekraanile tagasi või midagi sellist ideed? Teleekraanile? Võibolla. Teleekraaniga on vaata selline tore asi, et ega mina seda ei otsusta. Mina ei ole ju see mees, kes ma ei lähe ju kusagile Aesto kanale kahtis, et tere, ma tahaks ilgelt telekasse saada. No miks mitte? No võibolla mu uhkus seda ei luba või kuidagi tunduks penslike kohatu. Aga noh, eks see sõltub teistest inimestest. Mitte minust endast. Selge, aitäh sulle. Aga palun. Head pidu. Tarvis.